Microwave link. Teknologi microwave link adalah metode komunikasi nirkabel yang menggunakan gelombang mikro untuk mentransmisikan data antara dua titik. Gelombang mikro ini berada pada rentang frekuensi yang lebih tinggi dari gelombang radio, yaitu sekitar 1 hingga 300 GHz. Prinsip dasar dari teknologi microwave link adalah mengirimkan sinyal mikro melalui antena microwave pada satu titik dan kemudian menerima sinyal tersebut pada antena microwave di titik tujuan. Titik-titik ini dapat berada pada jarak yang relatif jauh satu sama lain, dan teknologi ini sering digunakan untuk menghubungkan lokasi yang terpisah secara geografis. Berikut adalah beberapa karakteristik dan keuntungan utama dari teknologi microwave link. Kapasitas transmisi tinggi. Teknologi microwave link dapat mentransmisikan data dengan kecepatan tinggi, sehingga cocok untuk aplikasi yang membutuhkan throughput yang besar seperti telekomunikasi, transmisi video, dan akses internet. Fleksibilitas dan skalabilitas. Teknologi microwave link dapat dengan mudah diterapkan untuk menghubungkan titik-titik baru atau memperluas jaringan yang sudah ada. Hal ini memungkinkan skala jaringan yang lebih mudah dan fleksibel sesuai dengan kebutuhan bisnis. Teknologi microwave link banyak digunakan dalam berbagai aplikasi, termasuk telekomunikasi seluler, bakul jaringan, akses internet nirkabel, jaringan, CCTV, dan komunikasi perusahaan. Meskipun memiliki banyak keuntungan, perlu juga diperhatikan bahwa jarak antara dua titik yang terhubung biasanya. Sekian dulu videonya.